Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini adalah salah satu jalur akses menuju ke 5 kecamatan, Marau, Aeropas, Manis Mata, Singkup, terus ke Riau Kota, ya. Jadi mohon kepada pihak terkait, khususnya kepada pemerintah, ya, biar kita yang kerjanya di jalan untuk menyalurkan transportasi BBM atau segala macam enak. Jadi mohonlah dibantu jalannya, ya. Mohon dibantu jalannya. Jadi jangan saja kepada pihak yang terkait atau pemerintah atau siapapun ketika mau menduduki jabatan, ketika mau minta dipilih, baru akan turun ke lapangan melihat dan mengecek kondisi atau merasakan indahnya jalan yang selalu kami lewati seminggu sekali, ya. Sekian dan terima kasih, mohon perhatiannya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mantap bosku, jos. Sandal makin gini. Sana tulong. Kalihaya.
ingin minta dibantu kepada pihak pemerintah yang berwenang, yang punya kewenangan dalam hal pembangunan jalur transportasi, karena kita ini dari pekerja jalan ini yang kerjanya menyuplai bahan sembako atau bahan kebutuhan pokok ataupun bahan yang lainnya sangat terhalang oleh jalan. Kita bantuannya sangat kuat dengan pemerintah. Maaf yang sebesar-besarnya, mungkin nanti akan ada salah kata atau segala macam dari saya. Jadi saya selaku masyarakat ya ingin minta dibantu kepada pihak pemerintah yang berwenang, yang punya kewenangan dalam hal pembangunan jalur transportasi, karena kita ini dari pekerja jalan ini yang kerjanya menyuplai bahan sembako atau bahan kebutuhan pokok ataupun bahan yang lainnya sangat terhalang oleh jalan